بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, sslam Rebbi fell-awen. Ad necrew tidi. D wagi d awal ara nesqerdec di dders-agi, ma irad Rebbi, ad necrew tidi. Tadyant i d-yeḍran dayen tɛedda. D tidet, teǧǧa-d uzzu n tasa, teǧǧa-d lǧerḥ deg wulawen, mačči d ayen xfifen i yeḍran, d ayen ẓẓayen, d ayen qessiḥen, d ayen iqerḥen, walakin ddunit ad tkemmel. Wigad yemmuten, ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Melmi i ten-id-nebder s ṛṛeḥma, ad tifsus fell-asen di laxert, wagi d lwajeb-nneɣ. Mmuten, rɣan, ncallah leɛtab siwa di ddunit, ad sen-irzeq Rebbi lǧennet ɛlayen. Imawlan umi tezza tasa, aql-aɣ akk d imawlan, ad d-yazen Rebbi ṣṣber. U Rebbi yenna-d: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Ur d-yenni ara Rebbi acḥal lajer, ur d-yenni ara idurar lḥasanat, yenna-d بغير حساب. Ayɣer? Bac ad ɣ-ixdem Rebbi afud ifadden. Akken i yeṣber umdan, i yesɛa lajer. بغير حساب, mebla leḥsab. Rebbi itteẓẓu assirem deg wulawen ijerḥen bac ad sɛun assirem, ur ttaysen ara si ṛṛeḥma Rebbi subḥanu ɛezza wa jal. Wigad ar iḍ-a ar tura mazal nṭerren, ama deg yexxamen, ama di sbiṭarat, di Dwira, neɣ di Larebɛa, neɣ di Ɛin Lḥemmam, neɣ anda nniḍen, daɣ mačči d ayen xfifen. Aksum n bnadem tečča tmes. Mačči d ayen, mačči d lǧerḥ amecṭuḥ. Mačči d ugur i ten-iwten, mbeɛd jerḥen, ad s-ixdem ddwa, ad ikker. D ayen qessiḥen aṭas. Ad sen-yefk Rebbi lajer, u ad sen-yefk Rebbi ṣṣber, u ad sen-yefk Rebbi tazmert n tzemmurt. Kenwi akk ay atmaten, a tiyessetmatin i iɛettben, i iɛawzen, i iṣebren, i irefden, i yessexsin, i yessensen timest, i yuzzlen, u mazal-iken aql-aken-id deg wannar, ad ken-ibarek Rebbi. Ama d kenwi, ama d wigad yellan anda nniḍen, agdud n Lezzayer merra. Agdud n Lezzayer ur ntettu ara lxir-is, di ṭṭiq i d-ittban urfiq. Ur ntettu ara lxir-is, ur ntettu ara afud i d-fkan yemdanen, d irgazen d tilawin, meẓẓiyit meqqrit, u d tagi i ddunit. Afus deg ufus, taɛkemt ẓẓayen ad tifsus. Macahu, yiwen wass tecɛel tmes di lɣaba, di teẓgi, yiwen n ufrux d amecṭuḥ, afrux yettferfir, yettafeg, ad iruḥ alamma d lebḥer, ad d-yawi tiqit n waman deg yimi-s, ad iruḥ alamma d lɣaba-nni ireqqen, dɣa s-iserreḥ i tiqit n waman. Akken yettruḥu yettuɣal, ad iruḥ ɣer lebḥer, ad iferfer ɣer lebḥer, ad d-yawi tiqit n waman daxel n yimi-s, mi yewweḍ ɣer lɣaba ad s-iserreḥ. Dɣa yenṭeq ɣur-s yiwen, yenna-yas: "D kečč ara yessexsin times, kečč d afrux, d amecṭuḥ, times tecɛel, teǧhed." Yenna-yas: "Ẓriɣ ur zmireɣ ara ad tt-ssexsiɣ, walakin la xeddmeɣ lwaǧeb-iw. D afrux ixeddem lwajeb-is. Ad iruḥ alamma d lebḥer, ad d-yawi tiqit, ad s-iserreḥ di lɣaba. Ixdem kan lwajeb-is. Ayɣer d-iwiɣ tamacahut-agi? Bac ad nẓer belli Ṛebbi subḥanu ur ɣ-ittkellif ara akter n tezmert-nneɣ. Ṛebbi yenna-d: "لا يكلف الله نفسا إلا وسعها". Tura, ay atmaten, di taggara, kra n tebratin yesɛan azal. Tabrat tamezwarut, timest n lɣaba i iceɛlen i tudrin texsi. Mazal tayeḍ, tinna n wulawen, ilaq ad nemɛawan bac ad texsi. Timest iceɛlen deg wulawen, ad ɣ-yehdu Ṛebbi. Nessutur lhidaya di Ṛebbi subḥanu. Ncallah ad nemɛawan bac ad texsi tinna n wulawen. Tabrat tis snat, d acu-tt? Ayen iɛnan uguren i d-yeɣlin, d ayen teẓram, d ayen teḥṣam, yefra. Tamsalt-nni yeɛnan gma-tneɣ Ǧamal Ben Smaɛil, ad fell-as yeɛfu Ṛebbi, yerḥem akk lmeytin-nneɣ akken ma llan, u ad ten-iqbel Ṛebbi merra d ccuhada, tefra. Madam tefra, d ayen ad nruḥ s ayen nniḍen. Ur nettɣimi ara i temsalt-agi neɣ i temsalin iɛeddan. Dayen. Tura, ad nruḥ s annar. D ayen imi asentel umi teslam, ad necrew tidi. Tefra i wudem n Ṛebbi, dayen. Teddez tebrez. Yekfa wawal. Ilaq ad yeḥbes wawal. Ilaq ad yeḥbes wawal. Xaṭer awal, akken qqaren imɣaren, lejdud-nneɣ, fkan-d lmizan, ṣṣwab, slemden-aɣ amek ara nessexdem awal. D nitni i d-yennan: awal ibennu yetthuddu, awal izzizdig isluɣu, awal ijebber yettruẓu, awal ittawi-d ccwal, awal ittawi-d ccwal, ittawi-d talwit. Ṣafi, awah a Ṛebbi, ad nessexdem awal, ama s imeslayen-agi nettmeslay, ama wi qqaren tura les réseaux. Wagi d aɣbel d ameqqran. Llan wigad i ten-issexdamen i wayen ilhan, ad sen-ibarek Ṛebbi. Llan wid i ten-issexdamen i ccwal, i lfetna, i usluɣu, mačči i wayen yelhan. Ad ten-id-yehdu Ṛebbi, yehdu-yaɣ. Awah a Ṛebbi, ad nessexdem awal ibennun ur itthuddu, awal izzizdiyen ur isluɣu, awal ijebbren ur ittruẓu, awal i talwit, mačči i ccwal. Tamsalt-agi tefra dayen. Tabrat tis tlata, tura ad nekker ɣer ccɣel, ccɣel i ttraǧuɣ merra, dayen. Acḥal i yemmuten, ḥwaǧen lxedma, acḥal i yuḍnen, acḥal i yerɣan, ḥwaǧen ad afen ar tama-nsen, acḥal i yexxamen i ihudden, i yerɣan, acḥal n lmal i yemmuten, tizizwa, iyuzaḍ, izgaren, tiɣeṭṭen, lmal, ṭṭjur, ṭṭjur, tazemmurt, tanqelt, mačči d yiwet. Wigad-agi merra d lecɣal i ɣ-ittrajun. Ccix Muḥend Ulḥusin, ad yaḍu Ṛebbi fell-as, akken i s-yenna i winna, yenna-yas: "Senned a mmi ɣer tgejdit, Ad d-yefk Ṛebbi ṣṣber i tnefsit. Ulac taṣebḥit ur nesɛi tameddit. Ulac iḍ ur nesɛi tafejrit. S laden n Ṛebbi, ad d-tegri talwit, ad d-icreq yiṭij. Irgazen-nneɣ, tilawin-nneɣ si zik, mačči almi d ass-a. Lmeḥna i iɛeddan fell-asen, ad sen-ternu afud, ad sen-tettak lǧehd, ad sen-tettak lqewwa, ur sen-tettruẓu ara. Si lemtul i ɣ-d-ǧǧan imezwura, d acu d-nnan? Nnan-d: win ibɣan seksu s wudi, wa s-inin medden a sidi, ilaq ad icrew tidi. Tlata imeslayen. Asentel n wass-a isem-is: ad necrew tidi. Ad necrew tidi. Win ibɣan seksu s wudi, wa s-inin medden a sidi, ilaq ad icrew tidi. Imeslayen, d tajaddit-nneɣ, d lḥaḍara-nneɣ, d amezruy-nneɣ, d imezwura-nneɣ i ɣ-d-ineǧren abrid n sslama ur tekki ndama. Tlata imeslayen ad bnun amdan, ad bnun tawacult, ad fken afud i tmetti merra. Nnan-d awal wayeḍ: amɣar issawal, ilemẓi yettaɣ awal, amerkanti yettnawal. Wigi d aḥeddad n wawal. Tlata imeslayen, tlata kan. Amɣar yessawal, amɣar ad issiwel ɣer tjaddit, ad issiwel ɣer trugza, ad issiwel ɣer lxir, ad issiwel ɣer ṣṣwab. D annect-agi nettraǧu seg umɣar neɣ si temɣart. Ilemẓi yettaɣ awal, ilemẓi yefka-yas Ṛebbi lǧehd, ama deg wallaɣ-is, ama di ṣṣura-ines, yesɛa ṣṣeḥḥa, ad yazzel, ad ikker. Ẓram ilmeẓyen-nneɣ acu xedmen, Allah ibarek, di twaɣit-agi iɛeddan, ma ca Allah. Sɛan lǧehd, sxedmen-t deg wayen inefɛen. Ṣafi, daɣ ilemẓi ilaq ad yaɣ awal. A mačči mi yeṭṭef aportable gar ifassen-is, dɣa ad yetthuddu à distance. Acu d lmeḥna-agi? D acu d lmeḥna-agi? Ayen? Xuya, mu tezmiḍ ad d-tiniḍ ayen yelhan, susem. Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. A win yumnen s Ṛebbi, s laxert, ad d-yini awal yelhan neɣ ad yessusem. Dɣa tefra. S teqbaylit qqaren: ay iles yellan d aksum, d acu k-yerran d asennan. Allah, ya Ṛebbi, Allah. Wallahi, ar ɣ-d-ǧǧan imezwura ayerruj ur nkeffu, ur nḥeffu. I teqbaylit, ha-t-a, ay iles yellan d aksum, d acu k-yerran d asennan. U d nitni i yeqqaren: lǧerḥ iqqaz iḥellu, neɣ ittɣizi iḥellu. Yir awal iqqaz irennu. Ṣafi ay atmaten, ayerruj i ɣ-d-ǧǧan yekfina, labas ad neffeɣ ɣer talwit s laden n Ṛebbi. Amɣar issawal, ilemẓi yettaɣ awal, amerkanti yettnawal. Ad iniwer tura aql-aɣ مرحلة الإعمار. Arrac qrib ad kecmen lakul, ilaq-asen s wacu ara ɣren, ixxamen-nni ḥwaǧen lxedma, ttjur-nni ilaq ad ẓẓunt, melmi ilaq ad ẓẓunt, aṭas n lxedma i yettrajun. Ṣafi, mi d-nniɣ amerkanti, mmektit-d afrux-nni d-nniɣ. Tazmert. Ur k-iqqar ara yiwen d amerkanti kan, xaṭi, wagi lmeɛna n wawal. Lmeɛna, da qqaren s teqbaylit: a Ṛebbi, efk-aɣ imassen, teldiḍ-aɣ ifassen. Kulci yella, kulci yella, ha? Kulci yella. D acu akken qqaren imezwura: wi inudan yufa. Wama kulci yella. Ha-t-a ay atmaten, awal-iw ar da. Tura ad nekker kan, ad necrew tidi, ǧǧiɣ-awen talwit, ar timlilit, sslam Ṛebbi fell-awen.